Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 16, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu bomb cangsualnak in CB sungtel pakhat a thi. Kali Tidim karlak motor tau man a kai. Ralhrang in Tibaw khuapi an la bet lala thei. Ralhrang 15 an thi. Machianbaw peng ah doawknak sosang ih ralhrang pawl ralthuam tan in an tlan. Trump in Hamas pawl ralrinnak pe timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Bomb cangsualnak in CB sungtel pakhat a thi. Chin ramkulh thlanglam Matupi peng ah CB sungtel MRO CDF Matupi ralkap ṭhenkhat pawl cu tiva ih bomb an puahnak ah an cangsual ih minung pakhat a thi, tiah a hmun ih um pawl in an sim. October ni 15 sun ah Matupi peng Luivan Gate kiltu MRO CDF Matupi ralkap pawl cu Kali tiva ah ngate hawl dingin bomb an puahnak ah an cangsual. Bomb puak ah MRO CDF Matupi ralkap Ngaisang cu hmakhatte ah a nunnak a cem cih. Cun ralkap pakhat in hriamhma a ngah, tiah thuhla theitu in a sim. Matupi peng sungah ngate bomb puah lo dingin Chinland Council sungtel a simi CDF Zotung, CDF Mara, CDF Matupi le khuatlang hruaitu pawl in thu an suah zo. Tidim Kali karlak motor tau man a kai. Sakai ramṭhen Lairawn Kali khuapi le Chin ramkulh Tidim khuapi pehtlaihnak lamzinpi zawh thei lo ruangah a helnak lamzin in an feh ih motor tau man khal nasa tukin a kai. Minung pakhat ah ting 2 lai a thleng zo, tiah khualtlawng pawl in an sim. Kali ihsin Tidim tiang motor a si le so lam ah ting 2, tlung lam ah ting 180 an la. Motorcycle a si le ting 1 le hrek ihsin ting 180 tiang an la. Curuangah nitin kut hnaṭuan hrangah cun harsatnak tampi an ton phah. Motor tau man a kai veten thilphurh man khal a kai cih, thil man khal a kai thluh. Manhlap thil thu um caan ah tla cun khelh man lo caan khal a um. Mi hmuahhmuah harsat laifang a si ruangah kut hnaṭuan pawl tlai cu an harsa sinsin. Cun motor pawl khal nitin an hong thleng thei lo ih thilri le sivai pawl an cem caan khal a um. Kali le Tidim pehtlaihnak Kali, Taingen, Tidim lamzinpi cu ralhrang pawl in Kumai in an khar ruangah a helnak lamzin zawh a ṭul ih khuakhat le khuakhat pehtlaih awknak leisa lamzin pawl an zawh. Curuangah a hlan ih nazi 3 hrawng lawng an reinak Kali Tidim lamzinpi cu tu ahcun lamzin ah a mal bik zan khat tal riah ta tengteng a ṭul. Thilphur motor pawl cu Huibula lamzin in an feh ih ni hnih ni thum an rei. Minung phur motor pawl cun Tidim, Tuisau, Kali lamzin an zawh ih motorcycle pawl cun hramlak zin le pumpel zin an zawh. Cuih lamzin pawl khal furpi a si ruangah lamzin a siat tuk ih khuasungmi pawl in tlang hna ṭuan in anmah tein an rem. Kali Tidim fehnak ih kan zawh bikmi lamzin cu tu ah kan rem rero lai. Zawi hnen hman in tender la ih tuah kan si lo vekin zawi pawlkom zawi hnen ihsi khal in budget la ih tuah kan si lo. Lamzin siaherhtu khuasung mipi pawl ih fangkhat fanghnih thawhmi sumpai hmang ih tuah kan si. Kan tumtahmi cu a langfiang tuk zo. Motor pi pawl an feh thei lo hmanah motor te pawl tal feh thei ding kan beisei si. Damlo pawl, poimawh an hai pawl in a tikcu caan khel tein an thlen theinak ding mi hmuahhmuah hrangah ṭhathnemnak um beisei in lamzin tuah kan si, tiah khuami pakhat cun a sim. Tuvekin lamzin an remnak pawl ah JCB an sang ih nazi pakhat ah ting 2 an pe. Tui dinhmun ah nazi 120 lenglo an sang zo ih ting 200 lenglo an cem zo nain sumpai thawhmi ting 50 hrawng lawng an ngah lai ruangah sumpai lam harsatnak an tong, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Ralhrang in Tibaw khuapi an la bet lala thei. Chin ramkulh saklam Tibaw khuapi cu ralkap council pawl in an la bet lala thei zo, tiah a hmun ih um pawl in an sim. Mani October ni 15 zanlam kau ah khan ralkap council pawl in Tibaw khuapi sung an luhcil thei ih TNLA pawl dung an sik thluh. Ralhrang pawl khuapi sung an thleng zo. Kanmah lam in theitawk an rak kham nain thuhla phunphun ruangah dung an sik thluh. Kap hnih in thi le hliamtuar khal an um. Ralkap council pawl in tini zan ihsin Tibaw khuapi kiang ih um Bawcu khua an la ih cumi hnu ihsin a kiangkap ih um khua paruk lenglo ah raldonak vanzam hmangin bomb 50 lenglo an thlak. Cun tuisun khalah Tibaw peng Sanphik khua bomb an thlak lala ih nunau pakhat in hriamhma na tuk a ngah. Ralkap council pawl Tibaw khuapi an lut ngah zo ih TNLA pawl dung an sip zo. Ralkap Council pawl in vanzam hmangin ṭawllawn bom an thlak ruangah dungsip an si, tiah khuami pakhat cun a sim. Ralkap Council pawl in Tibaw khuapi la dingin leilam lawng si loin vanzam koko hmangin bom an thlak ciamco ruangah zarh hnih sungah mipi menmen 30 lenglo an thi. Kan dung October ni 1 ah khan ralkap Council pawl in Kyaukme khuapi an la ih cumi hnu ihsin Tibaw khuapi an nor cih hngal. Tibaw khuapi khal ni 15 sung rori nasa tukin an nor ih an laksak ngah thei. Shan ramkulh saklam ih TNLA control mi Nawngchu khuapi cu July ni 16 ah ralkap Council pawl in an la ih October thla sungah Kyaukme khuapi le Tibaw khuapi pawl khal an laksak ngah thei. Himi khuapi pathum la thei dingin ralkap Council pawl in thla 3 lawng an rei. Ralhrang 15 an thi. Manli ramṭhen Minchian peng Yuaci khua le Ngiaungpin karlak lamzin ih um khuasung inn pawl nawk kangtu Tira Yu mun ih milai Biusawṭhi pawl le ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in lamzin ah an rak kap ih minung 15 lenglo an thi, tiah Pitu Ce ṭapuan hotu Bu Meih Khen a sim. October ni 10 ah khan Minchian peng sung Yuaci khua le Ngiaungpin karlak lamzin ih um inn pawl nawk kangin hmunram nor ih vak Tira Yu mun ih milai Biusawṭhi le ralhrang pawl cu mipi ralkap ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap. Kap hnih kah awknak sungah ralhrang le Biusawṭhi cawrawi in minung 15 lenglo an thi ih mipi ralkap pawl cu thi le hliamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Hi raldonak cu Pitu Ce ṭapuan in an kaihruai ih MGN, Danger Dynamite le Minchian Pakapha pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Machianbaw peng ah do awknak a sosang ih ralhrang pawl ralthuam tan in an tlan. Kachin ramkulh Machianbaw peng ah KIA ṭangrual pawl le ralhrang pawl karlak do awknak a sosang tuk ih ralhrang pawl ralthuam tan in an tlan, tiah KIA palai in a sim. Kan dung October ni 11 ihsin October ni 14 tiang Siankha Lilawn le Ṭhanka khua karlak ah do awknak a sosang ih ralhrang lam thi le hliamtuar an tam tuk ruangah ralthuam pawl tan in an tlan. Tlawngkai ni khat ni ih thil thlengmi a si. Thuhla phunphun ruangah tuihnu lawng ih sim ka si. Machianbaw kiangah do awknak a sosang tuk ih ralhrang pawl cu thilri hman la thei loin an tlan. Minung kan luat ngah tak ah tiin an tlan. KIA ṭangrual pawl in hmun hnih ah nehnak an co, tiah KIA palai cun a sim. Cun Machianbaw, Lanse, Bamaw le Waimaw lam khalah hmunram nor ih lut ralhrang pawl cu hmun khat hman la ngah thei loin anmah sawn na neknek in dung an sip thluh. Mani October ni 15 khalah Phakan lamah ralkap council pawl ralkap an thleng aw ih Phakan ih um pawl cu Ṭamai lamah an hei kuat. Cule Division 88 ih ralhrang pawl Phakan ah an rak kuat, tiah a hmutu pawl in an rel. Trump in Hamas pawl ralrinnak a pe. Hamas pawl in anmah tein ralthuam an thlak ding maw, a rorum zawngin ralthuam kan lonsak ding ha ti an hril ding, tiah US President Donald Trump in ralrinnak a pe. Trump in palai ṭuan in remdaihnak khua a khanmi cu Israel le Hamas pawl in an cohlang veve zo ih Gaza kahcolhnak an tuah ngah hnu tuvekin ralrinnak a run pekmi a si. Trump cun Hamas pawl in Israel an kaihmi pawl an suah zalen ih Israel khal in Palestinian an kaihmi pawl an suah zalen ve ih kaihmi veve an thleng awk thei cu lungawi umza a si. Asinain Hamas pawl in ralthuam kai lamzin kan zawh nawn lo ding tiin thu in tiam zo ih cumi cangsuak thei dingin kan tuah hrih a ṭul lai. Hamas pawl thawn kan biak aw ih nanmah tein ralthuam nan thlak kem ti ka sut. Annih khal in kan thlak ding in ti. Hamas pawl cun thungai rori in in sim. Curuangah Hamas pawl in an ṭongmi vekin anmah tein ralthuam an thlak a ṭul ih an thlak duh lo asile USA in ralthuam kan long ding, tiah Trump in ralrinnak a pe. Asinain leh hnu ahcun Trump in Hamas hruaitu pawl thawn direct in kan biak aw lo a ti sal ih palai a thlahmi Steve Witkoff le USA palai pawl cu Hamas pawl in ralthuam kan thlak ding tiin thu an rak tiam, tiah simfiangnak a nei sal. Media pawl in Hamas pawl in ralthuam an thlak lo asile ziangtin nan ti ding ti nan sut ih Trump cun Hamas pawl hin ralthuam an thlak tengteng ding. An thlak duh lo asile thlak ding ko kan tuah ding. Tuiṭum cu rang zet le rorum zetin kan cangvai thlang ding. Asinain Hamas pawl hin ralthuam an thlak tengteng ding, tiah Trump cun a sim. Kan dunglam ahcun Hamas pawl in Gaza do awknak cem ihsin Gaza ukawknak ah kan tel nawn lo ding. Asinain ralthuam thlak dingin cu thutluknak kan tuah hrih lo an ti, tiin thuthang a suak. Israel PM Benjamin Netanyahu khal in Hamas pawl in ralthuam an thlak tengteng a ṭul, tiin ralrinnak a pe. Israel in Trump ih thuburmi kan cohlannak san khal Hamas pawl in ralthuam an thlak ding timi a tel ruangah a si. Israel cun remdaihnak ding hrangah caan ṭha veikhat pe dingin kan lungkim zo. Cun a hmaisa bik ah Hamas pawl in ralthuam an thlak thluh ding. Cumi hnuah Gaza hmunram ah ralthuam tuahnak cetzung pakhat hman um nawn lo dingin thianfai ṭheh a ṭul. Ralthuam pawl a thupten la lut thei lo ding khalin kham a ṭul. Gaza hmunram ah ralbuai lonak hmun pakhat kan tuah a ṭul. Hamas pawl ralthuam thlak dingin a ṭul asile tharum kan hmang ding, tiin Trump ih ṭongkam thlun in Netanyahu khalin kan tumtahmi vekin a cang suak thei lo asile hell ram a si mai, tiah Hamas lam hoi in ralrinnak a pe. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.